Kangburang Engleng cancer akeso kacholonglok ajok keso kachelang-iji aphan asopi Jer-et Englengpi ahin pen KAAC aphan kerap kachohang. West Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlo Kolonga Langchithing Bey arong amekar Kangburang Engleng ajirding klui pen paisa keso longlok bangso ajok keso kachelangji aphan chiklo ejon aphrang pen Diphu Medical College Hospital an chevansi doctor atum keso langponlo. Bonta chiklo ejon sose alangliphan keso langdet aphi keme angthek thangnat longledetlo. Keso kemeji kalisi cancer akeso si kemandetlo, lasi ladak ke un-elo, Guwahati anle cheponnoi pusi refer pidetlo. Ningkan hini soselo, lasi thangnat abidi ave ongsi kanghon kangjinso pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan akesung pen nangpajok vektha mate nangrap vektha pusi pini Phre niphai 25 arni kesodet Kangburang Engleng asopi Jer-et Englengpi nelitum pherangke athengno mekhri chepabuphru pen kerap kachohangpon. Piles akeso pulo, a-blood damret damretlo, anparke a-blood damdamlo, anke non bang a-blood dam puthudetlo he, anke doctor hem vanlo, anpar CT scan kuri, anke X-ray kurilo, anparke doctor atum abang ke kipulo, anparke arlo abarpi ahem si thubok puyatlo. Amat anke arlo abarpi ahem thubok puyatlo, anke operation nangji pulo, operation lo. Amat anke operation tang-et jat-etlo, anpar operation det pen Guwahati chepon phino dak ke la-an un-elo puyatlo he. Kipu abang ke, amat anke nelitum tangka poisa kedore ajoine si, anke pon-ik thekthedetlo, anke dak pen refer nangtokdunlo, anke hem kachepon anta poisa ta avedetlo, Guwahati chepon anta poisa ta avedetlo, amat anke non abang ke thekthedetlo pusi. Pachechak karelo, asonlo anke. Dak apunu hem. Amat anke dak apunu hem si, nepunu hem si vandetlo he. Anke nepunu hem vandet ta anke hem kachepon anta poisa avelo, Guwahati an chepon ta poisa avethudetlo non abang ke. Hala, government atum kepanong dodo la keso atum abang la Ayushman card pu, laso card nangtum avekdet ma? Nelitum Ayushman card ke do-ik, ayasta, Ayushman card do pusita angton ke longpet-iklo, amat anke blood ta longpet-ik, ajat akeso ta long ke, kene longpet-ik ajatlo ti anke. Ayushman pedet ke avi haihui ta longpet-ik mati, avi ta ne nije si kenam. Longpet-ik. Oh, angton. Ne, non abang ke ante nanglo kedo ke? Neli kedo ke Rongchingrum si do. Oh. Dak neli punu hem si vandetlo. Nelitum ke pinso ta ave. Amat anke nelitum abang ke korte ta banghini vet. Anke neli bong abang ke neli hem si kehonlo. Anke neli cholo keso chelang ta. Dak Diphu chiklo ejon dak kedo operation ro blood kipi ajat angton ta neli si dak si do, neli si ri ada ason abang he. Neli nuvetlo ladak ta nurse atum ta nangpuset, doctor atum ta nangpusetlo dak abang he. So, mentu pen arjuding olo. Keso abang ke arjuding olo 2 years to soselo bon non running boy ke. Doctor atum abang ke Guwahati si nangpapon toi Guwahati. Kecheng pen first, Guwahati le chepon phirno piyatlo, amat nelitum ta arleng ave kedo ajoine, poisa tangka ave ajoine. Amat doctor aphan che request arlo, o to choklo ante dak nanglangpo non la ke ini operation ke temporary aphan chot, ayasta mo nangtum kene operation, duibar operation nangji puyatlo, amat first operation ke dak si operation po, anke second time abang ke, Guwahati le cheponnoi pulo, hadak cancer doctor dak, hadak si do puyatlo ke dak Diphu ke cancer treatment ave pusi nangpudunlo. Diphu ke konatlo kachelang ke? Ya. Diphu ke konatlo kachelang ke dak? Dak medical college. Medical college. Medical college pen ni ko-anlo dak hem an kevan thu? Dak ke hopta isi 10 sosi din bak chalo, dolo. 10 din bak dolo. Doctor pi ko nangpudun? Doctor abang ke nangpudun ke hem damra, arnisi nini do damra ipon phitnoi pusi nangpudunlo doctor abang ke. Nangtum arong ke konatlo ne? Nelitum arong ke Kolonga Langchithing Bey arong. Oh, kopi homosti? Konat homosti thom ke? Bithung Rengthama. Bithung Rengthama. CEM a homosti ke? Oh, CEM homosti. Nangli ahin pen pilo? Neli hem pen kachiningri ke tangka poisa ta ave, asap bak CEM aphan request ke asap bak aphan nangrapdun aphan si chiningrilo. Aphrang pen nangtum alangliphan pachiningri lapuson dolo ma, kepachini dolo ma mate avela? Neli ke, neli nubet ma jat ta thekthedetlo, chiningri ta dam ta thekthe. Kosonlo kedam kachiningri dam ta thekthedetlo, kedam ta thekthedetlo, neli keso an chelanglok ma. Non nelitum nangketheklong ateng pulote hala keso abang ke hala abarpi ahu kachirtiji aphan ta alangli pen, alangliphan abang ke hala apok along si pipe si theklong. Lahai kosonlo? La koson abang ke laso keso abang ke, non ako ke lapu abarpi amek dokok ma lapu pen roi het nangkok le abarpi nathu. Amat halapu kepame aphan puyatlo. Mo halapu melo pulote lapu abarpi nathu si ako operation thupo puyatlo. Anke lasi doctor abang ke pulo Guwahati chepon phit non pusi nai pu, nai pu. Kethekthedetlo nelitum ta jo, dak ta keso si kepanghong de. Diphu kedo ke jong jong, CEM hem ta chininelo, EM hem ta chininelo nelitum ta la sabura abang dak akorte abang keso ta ningkan hini non January ta ningkan hini pu kangpo.